Mae'n testyn ni y bore yma I weld yn llyfr Genesis, Pennod 3, ac Adnod 4. A'r sarff a ddywedodd wrth y wraig, ni byddwch feirw ddim. A'r sarff a ddywedodd wrth y wraig, ni byddwch feirw ddim. Mae'n pregeth ni y bore yma yn wahanol, a hynny mewn dwy ffordd. Yn gyntaf, mae'n wahanol oherwydd rydw i'n mynd I bregethu ar gelwydd. Fel arfer, fe fyddwn ni yn sefyll fan hyn ac yn pregethu ar gwir. Mae yna wirionedd a'n braint ni yw I ddod yma ac I glywed y gwirionedd yn cael I bregethu. Mae'n cymdeithas ni wrth gwrs yn dweud does dim siwr beth a gwirionedd. Mae gyda ni ein syniadau a mae gyda ni ein barn unigol, ond mae'n cymdeithas ni yn synigaidd ac yn amheus iawn o unrhyw un sydd yn dweud fod ganddynt y gwirionedd. Ni'n cofio cwestiwn synigaidd Pilate i'r arglwydd Iesu Grist, beth yw gwirionedd? Wel, I ni yn gallu sefyll fan hyn a chyhoeddi fod yna siwr beth ar gwirionedd a fod modd I ni gwybod y gwirionedd yna a bod y gwirionedd yn gallu ein ryddhau ni. Fe ddwedodd yr arglwydd Iesu Grist, dy air sydd wirionedd. Ac fe ddwedodd mae fi yw'r gwirionedd. Ond y bore yma, rydyn ni am edrych ar gelwydd. Yr ail ffordd yma bregeth y bore yma'n wahanol i'r arfer yw rydw I am bregethu ar eiriau'r diafol. Ond eto fel arfer, pan ni'n dod at ein gilydd byddwn ni yn clywed gair Duw yn cael ei bregethu a'n braint ni yw I ddod ac I wrando ar air Duw. Yn ystod yr wythnos, ni'n gorfod gwrando ar eiriau dynion, ni'n gwrando ar eiriau gwleidyddion, sylwebyddion, yr arbenigwyr fel maen nhw'n cael ei galw, ac yn aml does dim llawer o werth yn beth mae'r bobl yna yn dweud. Yn aml maen nhw'n gwrthweud I gilydd. Ond yma, rydyn ni'n gallu gwrando ar air Duw. Y Duw sydd ddim yn gallu dweud celwydd. Y Duw sydd wedi'n creu ni. Y Duw fydd yn ein barnu ni rhyw ddydd. Mae ganddo fe rhywbeth I ddweud wrthyn ni, a'n braint ni yw I wrando ar hynny. Ond heddi, fel fi'n dweud, I ni'n mynd I wrando ar eiriau Satan, y diafol. A mae'r ddau beth, wrth gwrs, yn gysylltiedig a'i gilydd, oherwydd taw geiriau'r diafol I nhw, mae nhw yn gelwydd. Fe ddwedodd yr arglwydd Iesu Grist am y diafol mae tad celwyddau yw Nawr y cwestiwn yn codi, pam byddwn ni yn am edrych gyda'n gilydd y bore yma ar gelwydd a pham byddwn ni am edrych ar eiriau y diafol. Wel, yn ateb i'r cwestiwn yna yw oherwydd i ni gyd mewn peryg
i ni gyd mewn peryg o gredu celwydd y diafol. Unwaith eto fe alwodd yr arglwydd Iesu Grist y diafol yn lofrydd, yn lleiddiad dyn. Mae am ladd bobl, mae am ddistrywio eneidiau pobl, mae am eich ddistrywio chi y bore yma. A dyma'i gynllun i wneud hynny. Mae e'n cael pobl i gredu, i gelwyddo fe. A mae e'n llwyddo gyda miliynau o bobl. Mae e'n llwyddo i'w cael nhw i gredu, i gelwyddo fe. Fe yw'r celwyddgi mwyaf llwyddiannus sydd wedi bod yn hanes y byd. A dyw bobl wrth gwrs ddim yn sylwi i bod nhw yn credu i gelwyddo fe. Ac hyd a bod pobl yn credu celwyddau'r diafol, bydden nhw ddim yn dod i'r gwirionedd. Falle fod rhywun y bore yma yn gwrando arna i, ac i chi ddim yn sylwi y peryg i chi ynddo fe. Chi ddim yn sylwi bod chi'n adeiladu ar dywod. Mae Satan moyn ein twyllo ni. Gai ofyn os cyn i ni fynd ymlaen, ydyn ni'n bodlon ystyried tybed? Ydyn ni'n bodlon gofyn y cwestiwn yma? Wel, ydy hyn yn wir amdana i y bore yma? Ydw i'n credu celwydd y diafol? Wel, beth yw celwydd y diafol? Wel, cyn delio â hynny, falle dylsyn ni ddelio â chwestiwn arall sylfaenol, sef oes na ddiafol. Falle fod rai yn gwrando yn meddwl, wel, diafol? Os dim diafol i gael, ffansiwch yn ein dyddiau ni, rhai yn credu fod na siwr beth ar diafol. Oedd yn iawn i bobl yn yr oesoedd canol tywyll a bobl yn oes Victoria, ond yn wir, dyma ni yn yr unfed ganrif ar 20, pobl yn credu yn y diafol. Wel, beth yw'n hateb ni i hynny? Wel, chi'n cofio'r arglwydd Iesu Grist ddweud dameg yn Mathew 13 am ffermwr sydd yn mynd i hau gwenydd. Ond wrth i'r gwenydd dyfu yn y ca, mae gweision yn sylwi fod yna efrau yn tyfu yno hefyd. Ac maen nhw'n gofyn wrth i meistr, ble dath yr efrau yma? Mae chi'n cofio yn ateb, gelyn ddyn a wnaeth hyn. A pwy yw'r gelyn? Wel, yr arglwydd Iesu Grist yn dweud mae y diafol yw y gelyn ddyn. Pam yna ddrwg yn ein byd ni y bore yma? Mae'n gwestiwn mawr yn dweud, pam yna ddrwg? Sut ni'n gallu esbonio y drwg sydd yn ein byd ni? Gelyn ddyn a wnaeth hyn. Mae yna un drwg yn y byd. Mae Iesu Grist yn amlwg yn dysgu hynny. Ac os nad 'yn ni'n credu yn y diafol, wel, mae e wedi ennill yn barod. A nid joc yw y diafol. Wel, beth yw i gelwydd e? Adnod ein testun, al sarff o ddywedodd wrth y wraig,
ni byddwch feirw ddim. Yn wreiddiol wrth gwrs dod at Efa ac adda naeth y diafol gyda'i gelwydd e. Ond mae gelwydd e yn yr un peth heddi i ni. Dyma'i dwylle, dyma'i gelwydd e i bobl. Ni fyddwch feirw ddim. Di chi ddim yn mynd i farw. Dyna gelwydd y diafol. Nawr, mae'n edrych ar yr geiriau hyn o dair ongl gwahanol, tair ffordd mae'r celwydd hyn yn amlygu hun, tair ffordd mae'r diafol yn cael pobl i gredu i gelwydd e. A'r ffordd cyntaf yw hyn. Mae Satan yn cael pobl i gredu i gelwydd trwy i gael nhw i beidio a meddwl am farwolaeth. Cael pobl i beidio a meddwl am farwolaeth. Falle, wrth i fi ddweud rhai munudau nôl, dweud beth yw celwydd y diafol, fydde rai yn chi wedi meddwl. Wel, wrth gwrs i ni'n mynd i farw. I ni'n gwybod hynny. Mae pawb yn marw. Mae'n anocha bod ni'n mynd i farw. Dyma'r un peth i ni'n siŵr ohono fe mewn bywyd. I ni'n mynd i farw. Efo'n yr gore, mae diafol yn gallu idw lan ag ydy yn meddwl mae ffyliaid i ni. Ond ydy mae oherwydd yr un ni yn ffyliaid, ffrindiau. Os ydyn ni'n anwybyddu marwolaeth, os ydyn ni ddim yn meddwl am y ffaith mae ni'n mynd i farw rhyw ddydd, goblygiadau hynny, mae Satan yn hapus. Mae'n ein twyllo ni. Mae bobl yn byw fel petai nhw ddim yn mynd i farw. Dyn nhw ddim yn meddwl am y peth. A mae diafol yn ei twyllo nhw i gredu ei gelwydd. Mor ffôl i ni'n gallu bod. I ni'n gwybod bod ni'n mynd i farw rhyw ddydd ac i ni'n neud dim am y peth. Dyn ni ddim yn paratoi. Gai ofyn cwestiwn personol i chi. Ydych chi wedi wynebu eich marwolaeth? Ydych chi wedi paratoi? Ydych chi wedi meddwl am eich tynged personol? Neu ydych chi'n byw fel petai dyw e ddim yn ei ddigwydd? Ydy diafol yn chwerthin arna chi y bore yma? Ydy yn blest gyda chi? Mae pobl yn paratoi ar gyfer yr anochel yn dyn nhw. I ni'n meddwl am bobl ifanc yn paratoi aroliadau ar y ffordd gyda nhw ac wedyn beth bydden ni'n meddwl am berson ifanc? Bydde yn meddwl fel hyn, yn dweud fel hyn, wel mae aroliadau yn mynd i ddod, ond dwi ddim yn mynd i feddwl amdano fe. Mae'n fy upsetio i feddwl am y peth. Beth yw'r pwynt meddwl amdano fe? Mae'n anochel. Ac wedyn bod y person ifanc yna jyst yn claddu pen yn y tywod fel petai. Wel, byddwn ni'n dweud wrth y person ifanc yna, paid â bod yn dwp, paid â bod yn ffôl. Parato. Ac dyma sut mae miliynau o bobl yn byw.
dyn nhw ddim yn paratoi. Ydych chi'n credu celwydd y diafol? Yr ail ffordd y mae Satan yn ein cael ni gredu i gelwydd yw hyn. Mae'n ein cael ni i feddwl am farwolaeth fel petaien ddim byd. Meddwl am farwolaeth fel petaien ddim byd. Dyma beth ni'n clywed yn ein amser ni. Mae marwolaeth yn naturiol. Mae marwolaeth yn rhan o fywyd. Mae e jyst yn gwsg. Jyst y diwedd yw e. Mae ni'n clywed pobl yn dweud pethau fel hyn. Wel, mae nhw y rhai sydd wedi marw gyda ni o hyd. Dwi ddim wedi boeni amdano fe. A hyd yn oed mewn angladdau y dyddiau yma. Mae'r agwedd yma, ni'n tretio fe fel petaiau ddim byd. Ni'n dathlu mewn angladdau y dyddiau yma. Yr holl amser yma y diafol yn hapus gyda ni achos ni'n credu i gelwydd e. Efa, ydy Duw wedi dweud wrthych chi y byddwch chi yn marw? Na. Pa'r y poeni amdano, dyw ddim byd. Weles i raglen bydd amser yn ôl. Dwi ddim yn edrych ar y raglen yma yn aml, ond raglen yw am bobl yn edrych ar y teledu. Ac yn gwyliad y teledu ar y raglen yma oedd par priod hun. Ac roedden nhw'n edrych ar y ffilm Gladiator. Ac falle i chi sydd wedi gweld y ffilm yn cofio ar y diwedd, mae yna olegfa lle mae y Gladiator, prif cymeriad, yn marw, ac mae e'n mynd i'w bradwys mynd i'w Elysium e. Ac yn yr olegfa yma, mae e'n cerdded trwy'r caeau i yd braf yma, draw tuag at i deulu i wraig a'i blentyn sydd yn disgwyl amdano fe yna. Ac yn y raglen o'n i'n gwyliad y cwpl hŷn yma yn edrych ar y legfa yma. A oedd yn eitha poeniant i ddweud y gwir. Oedd y gŵr yn troi at ei wraig a bron deigryn yn ei lyged ac yn dweud wrthi hi, dyna syniad hyfryd yn dyfe. Hoffwn i feddwl, medd y dyn yma, fod e fel yna. Wel, byddwn ni gyd yn hoffi meddwl bod e fel yna. Byddai'r diafol wrth i fodd yn meddwl bod ni gyd yn meddwl amdano fe fel yna fe. Cwestiwn yw, ai dyna fel y mae? Cwestiwn yw, beth mae'r Beibl yn dweud? Mae'r Beibl yn dweud bod marwolaeth yn rhywbeth i'w ofni. Mae'r Beibl yn dweud nid y diwedd yw marwolaeth. Mae'r Beibl yn dysgu dydy marwolaeth ddim yn rhywbeth naturiol. Mae'n rhywbeth annaturiol. Mae'n elyn. Mae yna wahaniad annaturiol. Ond mae'r diafol yn llwyddo i argyhoeddi miloedd ar filoedd o bobl. Dy ddim byd. Dy ddim byd i boeni amdano fe. Pwy ti'n credu y bore yma? Y trydydd ffordd ar olaf y mae Satan yn cael pobl
i gredu i gelwydd yw hyn. A dyma sydd yn waelodol yn y geiriau hyn. Dyma wraidd y mater nawr hyn. Dyw Duw ddim yn barnu. Dyw Duw ddim yn barnu. Dyw Duw ddim yn cosbi. Dyma'r athrawiaeth y mae diafol yn ymosod arno fwyaf. Barn Duw. Dyma'r athrawiaeth mae'r diafol yn cysau yn fwy na'r unrhyw athrawiaeth arall. Mae'n rhoi holl egni mewn i ymosod yn erbyn yr athrawiaeth yma. Ac mae'n llwyddo i argyhoeddi llawer fod yr athrawiaeth yma ddim yn wir. Ac yn yr eglwys, mae Satan yn cael pregethwyr i wneud ei waith drosto. Pregethwyr yn gwadu hyn. Pregethwyr yn dawel ar y mater yma. Bod Duw yn ddig. Bod Duw yn cosbi. Bod Duw yn dduw o farn. Gwrandewch ar beth mae'r Beibl yn dweud. Hanes gosodwyd i ddynion farw unwaith, ac wedi hynny bod barn. Hebreaid 9:27. Ail Corinthiaid 5:10. Dyma beth mae'r apostol Paul yn dweud. Oherwydd rhaid i bawb ohonom ymddangos ger bron brawdle Crist. Mwyn i bob un dderbyn ei dal yn ôl ei weithredoedd yn y corff, a'i da a'i drwg. Ac meddai Iesu Grist ym Mathew 16 ac Adnod 27. Oherwydd y mae mab y dyn ar ddyfod yng ngogoniant ei dad gyda'i angylion, ac yna fe dal i bob un yn ôl ei ymddygiad. Ydyn ni'n credu celwydd y diafol? Ydyn ni'n credu pan mae'n dweud bydd popeth yn iawn? Dyw Duw ddim yn cosbi. Bydd Duw yn maddau. Mae pawb yn mynd i'r nefoedd yn y diwedd. Dau beth nawr cyn bod fi'n dod i ben. Y peth cyntaf yw hyn. Falle fod rai o'ch chi yn meddwl, wel, dyma chi neges negyddol. Dyma chi yn neges ddifrifol. Tywyll. Diafol. Celwyddau. Marwolaeth. Dyma ymateb ni i hynny. Wel, gai roi eglureb, gawn ni ddychmygu rhyw rad ac mae rhyw lywodraeth newydd prif weinidog newydd i'r wlad. A dychmygwch fod cynrychiolwyr o'r gwasanaethau y cudd-wybodaeth, yr intelligence services, yn dod at y prif weinidog yna am gynnal cyfarfod brys gyda'r prif weinidog newydd mwyn rannu gwybodaeth maen nhw newydd ffeindio. Maen nhw newydd ffeindio mas bod yna rhyw grŵp terfysgol wedi cynllunio i fomio adeiladau y llywodraeth neu rhyw adeiladau siopa yn y ddinas. Nawr, fe allai'r prif weinidog eistedd fyna a gwrando ar hyn a dweud wrth y cynrychiolwyr yma. Wel, mae hyn i gyd yn negyddol. Mae hyn i gyd yn ddifrifol iawn ac yn ei galoni braidd. Does dim amser gen i hyn. Mae yna beth eraill. Wy moyn newid y celfi yn fy stafell, yn fy swyddfa,
newydd i. Alla fe ymddwyn fan, ond byddech chi'n gobeithio bydde fe ddim. Byddech chi'n gobeithio bydde'r prif weinidog yn gwrando. Ac am weithredu ac am ofyn i'r bobl yn, wel, beth sydd eisiau ni wneud? Ydyn ni'n cymryd hyn o ddifri? Ydyn ni'n fodlon ystyried? Ydyn ni'n fodlon cael ein cynghori y bore yma? Eto, gai ofyn i chi, ydych chi'n anwybyddu y ffaith bod chi'n mynd i farw? Ydych chi'n ymddwyn fel petai yn ddim byd? Ydych chi'n credu'r twyll o Duw ddim yn mynd i farnu, bod e'n derbyn pawb? Ond y peth olaf wi am ddweud yw hyn. Ydy mae'r neges yma yn ddifrifol? Dwi ddim yn ymddiheurio am hynny. Efallai ei fod wedi bod yn negyddol. Wel, gai orffen nawr gyda'r cadarnhaol. Dwi ddim am upsetio neb. Fi am rybyddio ydw, ond ddim am upsetio neb. Dyw Cristnogaeth ddim yn negyddol. Mae Cristnogaeth yn gadarnhaol. Cristnogaeth yw'r peth mwyaf cadarnhaol yn y byd i gyd. Ac mae'n gadarnhaol oherwydd mae'n delio gyda'r negyddol. Oherwydd mae'n delio gyda'r pethau difrifol yma. Yn rhy aml i chi'n gweld mae'n efengyl ni yn fach. Mae'n efengyl ni yn fawr. Mae'n efengyl, mae'n iachawdwriaeth gymaint. So great a salvation. Does dim diddordeb da fi mewn cynnig efengyl bach i chi. Dwi ddim moyn rhoi plaster i chi y bore yma. Fi moyn rhoi trawsblaniad i chi. Fi ddim moyn rhoi parsel bach. Fi moyn rhoi trysor i chi. Does dim rhaid ein ni gredu celwydd y diafol y bore yma. Fe allwn ni gredu'r gwir. Y gwir yw hyn i mynd i farw. Y gwir yw hyn i'n haeddu marw. Cyflog, pechod yw marwolaeth. Ond yn fwy na hynny, mae'r efengyl yn cyhoeddi fod rhywun wedi marw drosto ni. Beth yw neges y Pasg? Mae Iesu Grist wedi marw. Mae wedi profi marwolaeth drosto ni mwyn tynnu'r gwenwyn. Hebreaid 2:14. Felly, gan fod y plant yn gyd gyfranogi o'r un cig a gwaed, y mae yntau yr un modd wedi cyfranogi o'r cig a gwaed hwnnw mwyn iddo trwy farwolaeth. Ddiddymu'r hwn sydd â grym dros farwolaeth, sef y diafol. Gwydodd Iesu Grist, mae fi yw'r atgyfodiad a'r bywyd. Gall marwolaeth newid i ni. Gall marwolaeth droi yn fendith i ni. Gall e droi yn elw i ni. Stopiwch anwybyddu y ffaith ei bod chi'n mynd i farw. Derbyniwch hynny, cyffeswch hynny, fel y lleidir ar y groes i ni, y mae hynny'n gyfiawn. Mae'n gyfiawn ein bod ni'n marw. Oherwydd derbyn haeddiant ein gweithredoedd,
sydd yn dod i ni. Derbyniwch fel y lleidir yna hefyd. Hwn yw wnaeth ddim o'i le. Mae Iesu Grist wedi marw bod e ddim wedi gwneud dim byd o'i le. Mae wedi marw dros eraill, ac fel y lleidir yna ar y groes. Trowch ata fe heddi. Cofia fi ar groes. Yna gyd allwn ni wneud. Yna gyd allwn ni wneud yn ansicrwydd. Bywyd